Nyob zoo os cov phooj ywg, nyob zoo rau nej sawv daws na. Hnub no ces kuv niam thiab me Cua peb yuav rov qab mus tab laj. Tus ntxhais thiab yawm txiv nkawd xa nyiaj los ces yuav mus lav nyiaj, hnub no ces yuav los mus xa tshuaj rau tus ntxhais thiab yawm txiv nkawd na. Ces coj nej nrog peb mus tab laj thiab os cov phooj ywg. Pais lauj, me Cua puas mus? Mus los nrog tais Maim nyob yom? Me Cua mas yeej tsis kam nyob li. Ces kuv niam peb mus ko taw xwb ho. Mus khiav khiav ces cas caum tais lauj. Ne, paj twb tias kom mus ko taw ne. Tshav kub tshaj li lawm, ob hnub no lawv yuav ua npus pis maij ces thiaj li tshav kub kub li no. Tshav kub dhau ces pom dawb paug li no xwb os. Cia mus txog pem tab laj seb zoo li cas mam hab tsom nej saib dua na. Cas qhov ntawm no huab cua tsis zoo li pom dawb paug li no xwb. Tam sim no ces me Cua thiab kuv niam peb tuaj txog ntawm qab tab laj tshiab na. Ces peb yuav pais los hauv, peb pais lav nyiaj los hauv. Muaj ib lub hab nyob hauv ces peb yeej niaj zaus tuaj lav nyiaj hauv xwb ces peb mus los hauv cov phooj ywg. Qhov no ces peb mus qhov no los hauv na. Txhua hnub zoo nkaus tsheb coob coob thiab, hnub no kuj tsis muaj tsheb lawm. Ob hnub no ces lawv muab lawv cov nas hias phav ntawv tag na, rau qhov tias yuav txog nplog lub xyoo tshiab pis maij no ces lawv tsis pub cov tub cov ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, cov me nyuam yaus los lawv tsis kawm li na. Tuaj txog kiag rau hauv tab laj hauv xab nib hauv no los, peb mus nqa nyiaj hauv xab nib hauv no. Mus qhov no rau pem na. Tej no ces lawv yeej tsis qhib hab li rau qhov tias tsis laib muag khoom na, lawv qhib rau sab tod lawm. Wb tuaj no ha tus niam ntxawm lawv kaw lawm ces wb ho yuav mus lub tshiab. Wb yeej niaj zaus tuaj nqa lub no, ob hnub no neeg kaw hab ntsam zaws na. No ces kuv niam peb tawm los txog pem no ces peb ho los noog lub pem no seb lawv ho muaj ib puas li cas na. Pais me Cua. No ces peb tuaj txog chaw nqa nyiaj na. Zaum me Cua. Txog lawm. Tig los no me Cua. Me Cua yuav laib liab fawm kuv noj tiag lauj. No ces peb no nqa nyiaj ntawm qhov lawv muag npua no. Neeg kuj tuaj yuav npua zom zaws no thiab. Cov no yog cov npua qab teb xwb na. Yuav coj mus siv xwb ho yog yuav coj pais tu ces cov no nws tsis noj qhauv li. Yuav ces yug zus yug zus xwb na. Ib hnub laib muag tsawg tus li? Hnub laib muag ces 18 tus, hnub tsis laib muag ces ib ob tug thiab yom. Muag npua no ces yus yeej pab mas tsis tau li. Leej twg los ze ntawm no no ces ho los pab lawv yuav npua thiab os. Hais 2 lab 5 ces 3 lab 2 xees los. Tab tom lav kiag nyiaj no na, ib pliag ces peb mam mus xa tshuaj. Coj pais, pais lauj, peb nqa lab nyiaj ces peb mus ncig tab laj ib pliag ces peb mus tsev noj su tag kuv mam li mus xa tshuaj rau yawm txiv nkawd na. ຂອບໃຈພໍ່ສ່ຽວ ມາລູກແວ່ນຕາ rau me Cua no mas, hais mas ຂອບໃຈ os no mas. ຂອບໃຈ os no mas. Me Cua peb twb tsis paub tias ແວ່ນຕາ, me Cua txawm sim tuaj pom phoj xiauj cov ແວ່ນຕາ hauv no me Cua yuav au. Muab rau kuv sim hos. Ham tsis mas, ua cas haib tag mus no, tej me nyuam me no txawm sim paub rau ແວ່ນຕາ, muab rau tas laus cia. Peb twb tsis pom, me Cua txawm sim pom. Txhob kov, phoj xiauj twb muab lub ko rau koj ne. Au lub ko xwb, lub ko tsis haib os. Au kuv tus me Cua lub thiaj haib os. Puas pom kev os? Puas pom kev os? Me Cua tias lub dub tsis pom, niam pauv lub ntawd rau. Xav luag. Sim lub ntawd niam. Los tej au ແວ່ນຕາ ces coj lub dub thiab haib, koj txawm tsis pom kev thiab. Xav luag dhau. Sim hos, niam kho rau tsam me Cua muab qoj dav lawm. Muab rau tas laus. Tsis yog, tsis yog, ua tog. Puas pom kev os? Puas pom? Pom kev los? Pom kev los yog au lub ko. Cas nkaus lub ko loj loj Cua, los yog luaj yam na. Khuam hos, tsis yog li ko. Ua li ko sim hos puas loj, cas nkaus loj loj a. Puas loj? Haib tiag tiag li os. Puas pom kev os? Yuav dab tsi? Lub twg? Mus yuav lub twg? Ces kuv niam peb los yuav nqaij pais lawm sav niam. Cas hnub no nqaij tsawg luaj li as. Hnub no nplog pais ua npus tas tsis muaj nqaij li os. Cov no nqaij. Neeg muag nqaij tsawg tshaj li hnub no. Cov muag qaib puag nram no twb tsis tuaj li. Lub muaj muaj, lub puas tuaj? Nej niam nej koj niam xwb xwb lus ne. Nej cov lub. Niam nws nqa ib daig ntxiv na, nws nqa ib daig hauv qab ntxiv na. Lawv tais los qab, me nyuam yuav pem xij na, tsis muaj pem xij, mus puag nram peb mas yuav. Hab kaw tas tsis muaj pem xij os. Hauv qaub plab, xim dub hauv thiaj qab pem xij. Me nyuam los. Nqa tiag na paj no na. Pem xij ib taub 9000 ces kuj tsis tau kim. Mus nqa ntawd, mus nqa. No ces peb los txog tsev na. Peb los txog tsev lawm ces yuav mus tsa tshuaj na. Pom koj, nce saud, nce saud. Peb yuav mus xa tshuaj na. Tshuaj yog cov no, muab ntim tau ib nab loj cov no cia mus txog pem mam li muab luj seb ho muaj pes tsawg lus thiab. Lawv ho yuav muab nqaij ntawd los ntim li cas no, rau qhov tias cov tshuaj no na nws qhuav qhuav ces lawv laij kim kim os, lawv tsis laij zoo nkaus li cov khoom hnyav hnyav 10 lus yuav haum lawv lub nqaij ntawd 10 lus no ces lawv laij pheej yig na, tab sis cov tshuaj no lawv laij kim kim na. Ces peb mus txog pem seb lawv laij li cas thiab seb ho txog nqi xa li cas mam li rov qab tso rau nej saib na. Cov tshuaj no ces yog cov kuv txiav puag pem Noom Kua los na. Cov no yog cov tshuaj zoo rau yuav xa mus rau tus ntxhais thiab yawm txiv Pov nkawd. Leej twg xav yuav no ces hais kuv na. Hais los cov phooj ywg peb mus ua ke na. Peb pais lwm cav pais xwb na. Tam sim no ces peb tuaj txog kiag chaw xa khoom lawm na. Tam sim no ces peb tuaj txog kiag chaw xa khoom los tag tag li na. Peb tsis paub li ces peb xav li ntshe lawv tseem pib na. Lawv ua mus pib maij ces lawv muab hab tag tag li na, hnub vas cas mas as thiv txoj pais mas lawv thiaj mam li xa os. Ces peb yuav tau rov qab nqa peb cov khoom no rov tshuaj no rov qab mus tsev na, hnub vas cas peb mam tuaj xa mus yom. Peb nyob niam tsev xwb tsis paub li na, ces lawv twb kaw lawm, saib seb hnub twg los. Txaus luaj tag os, lawv twb tiv nag hmo los na tab sis peb tsis paub xwb, lawv tib 18, lawv mam li rov qab qhib no na, ces peb mus tsev os. Hnub ntawd peb mam tuaj xa khoom no na. Me cuam, koj ces. Qhov no ces peb rov qab pais na. Peb caij lwm cav tuaj xwb. Ob hnub no lawv ua npus mas neeg caij lwm cav coob tiag tiag, twb tsis tau luag thiab tsis xav caij tsheb tawm qhov twg li thiab os. Rau qhov tias cov nplog qaug dej qaug cawv coob coob tas zog li na. Txhua xyoo tsis pom neeg caij tsheb li, xyoo no kuj rov qab pom lawv caij tej tsheb tej tsheb li no ncig ywg dej ua si dua thiab. Xyoo no kuv kuj xav tias rov qab lom zem kawg, rov qab mus raws txoj kev no na. Qhov no ces yog rov qab mus rau nram peb lawm. Tsheb tej tsheb tej tsheb li nej pom no. Xyoo no thiaj pom los ntov dej xwb na, xyoo tag los no ces tsis pom ntov dej kiag li. Tam sim no ces peb rov qab los txog tsev na. Hais lus nyob zoo rau tus ntxhais los. Nyob twm kuv hais lus, nyob twm kuv hais lus, nyob twm sawv na. Tam sim no ces kuv ho yuav los tham ob peb lo lus. ces peb mus xa tsis laib khoom na, ces kuv ho muab cov khoom coj los cia, ces cia rau lwm vas thiv kuv mam mus xa rau tais ntxhais thiab yawm txiv neb os. Kuv twb xav tias hnub no tab tom yog hnub npaj has ces yog xa hnub no ces khoom tab tom, lawv tab tom xa tuaj mus Vias na ces lwm as thiv ces twb txog neb lawm. Tab sis mas ob hnub no ces lawv ho phav npus pis maim no li kuv tham tham lawm yom, ces ntshe yuav xa tsis tau laib rau neb ces lwm vas thiv mam xa ces yuav yog lwm vas thiv ub mam thiaj txog na. Qhov ntawm no ces kuv ho hais ua tsaug rau tais ntxhais thiab yawm txiv neb os. Neb tseem muab tau ib qho los xa tshuaj thiab neb tseem muab tau ib leeg ib qho nyiaj coj los pub rau kuv thiab kuv ob tug nus thiab kuv niam tib si na. Thiab neb tseem muab rau Nib nkawd tsev neeg thiab, tab sis mas kuv ho tsis tau mus ces kuv tsis tau nqa Nib nkawd li pais yom. Thiab ua tsaug los rau niam dab laug Ntsuab Kos thiab dab laug Ntsuab Kos, neb qhov nyiaj ces neb muab rau ntawm tais ntxhais na. Ces tais ntxhais thiab yawm txiv Pov nkawd twb xa los txog rau ntawm kuv no, es ua neb tsaug na niam dab laug thiab dab laug. Neb pom kuv mus thaij thaij duab rau ub rau no, neb tseem muab tau ib qho nyiaj muab rau tais ntxhais xa coj los rau kuv thiab, kuv twb txais tau neb qhov nyiaj los ua neb tsaug na, neb siab zoo thiab. Neb pab kuv saib kuv cov YouTube, neb tseem pab me ntsis nyiaj los mus rau kuv tau siv ua nqi tes nqi taw, sam roj mus rau ub rau no thiab, ua neb tsaug ntau ntau. Lwm hnub yog hais tias tsis muaj kab mob no ces niam dab laug nej los saib peb na. Kuv los txog tom tsev no ces kuv yeej nrog kuv tus me nyuam no nyob nkaus xwb os, kuv tsis muaj phooj muaj ywg, kuv tsis paub mus qhov twg ces kuv nrog kuv tus me nyuam nyob xwb na. Tag kis seb me cua wb mus dab tsi wb mam li rov qab coj nej dua, thiab yog hais tias hnub twg kuv mus xa khoom no ces kuv mam li rov qab thaij tso rau nej tau saib dua na cov phooj ywg. Hnub no ces me cua wb los ntsib nej li no xwb es ua tsaug nej sawv daws pab txhawb nqa me cua wb thaum pib los ti nkaus thaum xaus no na. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau tag kis os, sawv daws nyob zoo na. Bye bye. Bye bye, peb mam sib ntsib dua. Me cua mus na. Ntxim hlub tiag tiag.